Ég ætla að segja ykkur aðeins betur frá Toggl trackforritinu og sýna hvernig maður stofnar fyrsta viðskiptavinni því og fyrstu verkþættina. Og ég ætla að byrja á því að sýna ykkur eða fjalla ókeypisútgáfuna. Vegna þess að þegar maður búin að búa þetta til að þá, og komin inn, þá kemur hérna trial 31 dagar eftir og upgrade today. Og þannig að þeir eru svona að reyna alltaf að selja manni að sjálfsögðu forritið, en ef maður skoðar hérna planið sem við erum með, þá sjáum við að einn planið er ókeypis og það er að halda frá að nota þegar trialin endar. Þannig að þetta er svo útgáfa sem að, þannig að við ætlum að nota. Þannig að passa ykkur bara á því að vera ekkert að uppgreita og halda bara að nota þetta, nota og nota og að nota ókeypis útgáfuna. Má við sjá. Og þegar ég ætla að búa mig til viðskiptavin, þá fer ég hérna undir Clients. Og hérna bý ég til sérst fyrsta viðskiptavinni minn. Þá segir ég bara Create One. Og ég mæli með því að nota bara númerið á námskeiðinu sem viðskiptavinur. Ég held að það sé langþægilegast, þægilegast. Þegar svo býr maður til verkþætt og tengir við námskeiðið. Þannig ef þið ætlaði að hafa fleiri, ef svo til dæmis að mæla, tímamæla fleiri námskeið, þá þurfum við alltaf að setja það per námskeið, líka verkþættina. Þannig að nú er ég komin með, sem sagt, einn viðskiptavin. Og þá ætla ég að búa til verkþættina. Við sjáum það að þeir eru hérna undir Projects. Og nú þarf ég að rifja upp hverju verkþættinni voru. Við sjáum. Ég held ég hefði búin að gera það ready, en ekki. Það heitir verkefni. Ná þetta svo að við séum á svona blaðsíðunni. Þetta, það er bara verkefni. Það er lest að sækja þetta þar. Og þetta er að ég fer í fyrstu vikuna, skiptir ekki máli, það er alltaf tengill á leiðbeiningar. Og hérna er Toggl track leiðbeiningar. Þá voru hérna verkþættir sem ég ætlaði að nota. Viðvera, kennslefni, námsmáta, samskipti önnur. Þannig að nú bara flytti ég þetta yfir, hefur þetta fyrir framan hjá mér. Og ég kom fyrir undir Projects. Og þar bý ég mig til hérna, ítti hérna bleikatakkan hérna uppi, New Project, og skýri það ákveðnu nafni. Og mér finnst best að hafa bara heitið eða númer á námskeiðinu, af því að ef ég væri með það sem heiti viðvera annars staðar, þá get ég lent í vandræðum, því að sjáðu hérna tengi við viðstöfinn. Þá er þessi þáttur tengdur þennan viðstöfinn. Og hérna líka setji lit. Og ég ætla bara að hafa þetta blátt, það er orðið litunum sem við erum að nota upp í háskóla. En það má þetta velja einhvern rauðan eða grænan, einhvern fallegan lit. Og við erum ekkert að nota einn template eða neitt, en það held ég að það sé síðan tengt við kiftan útgáfu. Og við erum bara með þetta private, við erum ekkert að búa til ykkur að hópa eða neitt. Það er svona þar sem takmarkunum kemur í líka í þessari ókeypis útgáfu. Og við ætlum ekki að gera neitt sem að dugar okkur ekki áfram eftir að þessi 30 daga útgáfa rennur út. Og þið getur þetta haft sér eitthvað litinn á þessu. Þið getur ágæðið, ef þið eru bara með þetta, þá getur þið gaman að hafa sér eitthvað litinn, bara þetta námskeið. En ef þið vildi gera hana, verið að búa kannski til fleiri námskeið, þá getur þið þægilegt að hafa einn lit fyrir öll verkefnin fyrir þetta og annað fyrir annað. En þetta er bara þetta smekksmál, en af því að ég er bara með þetta námskeið hér og ekkert annað, þá
ætla ég bara að nýta mér litagleðina sem er í gangi. Þú sjáu núna, ég gleyma að tengja klæjentinn, viðskiptavinni við. Ég er bara búin að gera við eitt verkefni. Þannig að ég var að smetla aftur á. Og þetta var að sjá, dashboard, edit projectina. Og velja hérna upp 2.1.5. Aftur í projects og velja, segja edit. Og velja upp 2.1.5 og aftur í projects og í sá sé ég með viðskiptavin á öllum og nú ætla ég að hafa samskipti námsmót, þannig þetta eru þau samskipti sem að ég eigið í vegna verkefna og ég tengdi viðskiptavinum við og þá er eitt eftir. Önnur, það skiptir kannski ekki allir. Og ég ætla að byggja ykkur að hafa þessa námsþætti því að þetta er hlutið að rannsókn, þannig að það þurfa allir að hafa sömu námsþættina. Og ef okkur finnst þessi ekki, finnst þessir verkþættir ekki duga, þá þurfum við bara að tala saman og bæta við og vera sammála um. En allavega, þannig að núna er ég komin með viðskiptavin og verkefni, einn viðskiptavin og fimm verkefni. Sem eru að tíminn sem ég nota til að skoða vídeo, horfa á myndbandsutökur og lesa vefsíður og lesa greinar og efni. Það er námsmatið sem eru bara verkefnin og allt sem tengist námsmatinu námskeiðinu. Og þetta er þá allt nema samskiptin. Samskiptin fara á sérlið. Þannig að það eru hópa verkefnum eða aflíkur upplýsingu eða eitthvað sem tengist námsmatinu þá heiti það samskiptin námsmat. Og önnur samskipti sem getur verið félagslega líka, það þarf ekki að tengja námunni, það getur verið einhver í því sem félagslega innan samt námskeiðsins við aðra samnemendur. Eitthvað sem tengi samt námskeiðinu. Og líka bara formleg samskipti eins og spjallræðir og annars líf sem er ekki til námsmats. En umræðuræðir sem eru til námsmats fara bara undir námsmat. Ekki undir samskipti. Og svo viðvera það eru svona formlegir netfundir og svona það sem er svona skipulagt af mér eða ykkur í heildina sko eins og til dæmis við verum með einhver málstofur eða eitthvað slíkt. Þannig að bæði á stað sem að við erum svo sem fætti sig ekki með þessu námskeið eða á neti. Þannig að þetta er lítur þá bara já, svona út núna. Og svo kemur í næsta vídeo að þá sýn ég hvernig maður notar það til að skrá tímana. Og líka bara hafa í huga að það er líka hægt að ná í, þetta er núna er ég á netinu að þessu, en það er líka hægt að ná í app í tölvuna og setja það upp og sem er þægilega, ég mæli með því og þannig að og líka í síman og það er á forsíðinni það fyrir ná tollhútur.com þá er hérna neðst tenglar einhver staðar hérna, desktop apps mobile apps þannig að hérna farið þú náið í sem sagt desktop appið, það lítur það svona út og mæli með því að gera það eða þá að ná í mobile app sem er auðvitað það bara í gegnum annarkort iPhone eða Android síma. En næsta vídeo verður áfram í Vafranum og hvernig maður skráir verkefni.